ma teen sellest tunnis ka salvestuse ja siis ma pärast saadan teile selle lingi õhtupoolikul , et siis te saate selle tunni üle vaadata , kui te niimoodi soov tekib . Jaa, okei. nii , aga kuulge , loeme siis läbi esimese ülesande ja hakkame mõtlema , et kuidas me seda ülesannet saame lahendada . No, 5 punkti ülesanne ei saa keeruline olla , eks ole , nii et Jah. kui teil mingi mõte tekib , siis kohe öelge , et siis kuna meil on kaks tegelast , jah , on ju Jah, nii , Mart ja Karl. Mart ja Karl , jah , siis ma kirjutakski niimoodi , et paneks selle Mardi siiapoole ja Karli siiapoole siis . nii , Karl . 40 kilomeetrit läbis 1 tunni ja 36 minutiga . ma panen siia kirja . nii , 40 kilomeetrit . 1 tund 36 minutit . Jah. Ja siis Mart oli 89 kilomeetrit, aga ja , aga temal tema kiirus oli siis väiksem . jah. nii et selle me saame kirja panna siia 89 kilomeetrit . aga kiirust me ei saa , sest kiirust me ei tea , eks ole . Jah. nii . aga kuulge , kuidas me saame ? Soma , nii vaatan , ma panin praegu siin valed pidi nüüd . ma panen siia nooled lihtsalt , et need nimed lähevad vahetusse . ma arvan , et siin oli Karlil oli 40 kilomeetrit , ma panin . Jah. nii , aga oi , hea küll , võtan siis kirjutan uuesti lihtsalt , et panen ikka õigesti siis . et eksamitöös ka , et kui nii , see oli siis Karl siin ja . ja siin on siis Mart . kuidas me saame teada Karli keskmise kiiruse ? vot kuidas arvutatakse kiirust , kui on teada läbitud tee pikkus ja aeg ? tuletage meelde nüüd üks valem , mida te olete kasutanud . See oli äkki siis see SVT ja S on tee pikkus , on kiirus korda aeg , jah . jah. vot nii . mis meil on teada ? meil on teada , tee pikkus on 40 kilomeetrit , jah . Jah. ja meil on teada aeg 1 tund 36 minutit , aga vot sellega nüüd on natukene pahasti . me peaks selle 1 tund ja 36 minutit tegema tundideks . saate mõttest aru ? et muidu me ei saa kiirust arvutada , sest vaadake , kuidas ma kirjutan 1 tund 36 minutit tundidega . kui ma tahan siit kiirust arvutada , näete , ma panen siia kirja , kuidas sellest valemist kiirus avaldub ? V võrdub siis S jagatud T-ga. S jagatud T-ga , täiesti õige . nii , S on meil 30 , 40 kilomeetrit koos mõõtühikuga praegu . nii , aga aeg . saate aru , Okei. meil on 1 tund ja 36 minutit , ma pean nüüd kuidagi kirjutama selle tundides . Siis poolteist tundi ta ei ole. Ei ole , no kui ta oleks 1 tund 30 minutit , siis oleks ta 1,5 tundi . aga vaadake , teeme niimoodi , ma näitan teile . nii , üks terve tund on jah , üks . nii , ühes tunnis on kui palju minuteid ? 60. no väga hea . järelikult tuleb 36/60 tuleb juurde liita . nii , võtke nüüd kasvõi kalkulaator appi , liitke kokku . Te saate murrulise vastuse , sealt saab taandada muidugi . ma vaatan , vaatan ise ka , et kuidas mul kalkulaator näitab seda vastust , et kui No ta . mul lõpptulemus näitab 1,3 viiendikku. 1/3 jah . nii , see on siis 1/3 tundi jah .
järelikult me siis panemegi siia , et 1/3, aga kas seda 1/3 äkki saaks jagada kuidagi ? 3/5 peaks olema 0,6, siis noh , 1,6. 1,6 jah , nii paneme siis 1,6 tundi . nii , ja nüüd me saame ilusasti selle kiiruse kätte , 40 jagage 1,6-ga . jagame ära , vaatame , mis tuleb . 25. 25 jah , nii 25 ja kilomeetrit tunnis . ah , tõmbame siia jutti alla ka siis , et . nii , see on nüüd see Karli siis rattamaraton , nüüd aga alati vot nende liikumisülesannete puhul . noh , me võime teha mingeid arvutusvigu , eks ole , et siis tasub üle vaadata , et kas see vastus , mille me saime , kas see on normaalne , noh , kas võib olla selline , kas jalgrattur võib liikuda kiirusega 25 km/h ? Jaa, ikka võib. võib küll jah , et see ei ole liiga palju , eks ole . et kui oleks 75 km/h , et siis me hakkame kahtlema , noh et tavaline selline külamees nii kiiresti ei sõida , et Jaa. järelikult siis peab midagi valesti olema . nii , okei , sellega saime nüüd hakkama , aga nüüd vaatame edasi . Mart läbis 89 km . aga tema , näete , tema keskmine kiirus oli Karli keskmisest kiirust 20% võrra väiksem . ahhaa . mis selle Mardi siis , kuidas me saame teada Mardi keskmise kiiruse ? Siis 25 kilomeetrit on siis see Karli keskmine kiirus. noh , see on kilomeetrit tunnis jah , Jah. aga 20% väiksem tähendab seda , et 0 korrutada 0,2-ga siis. nii , okei , mis me siis saame ? Siis saab selle 20% sellest 25-st. ja nii , ja siis edasi , mis me teeme ? Ja siis ma lahutaks maha selle sealt. nii , sobib , mõte on õige . aga kas seda saaks ühe tehtega teha ? et me praegu tegime nagu , te arvutasite 20% ja siis lahutasite , eks Yeah. ole . aga kui see kõik on õige , niimoodi võib teha , see ei ole valesti . aga vaatame nüüd teise variandi . et kui tema kiirus on 20% võrra väiksem , siis mitu protsenti tema kiirus moodustab Karli kiirusest ? 80 siis. oh , õige , 80% on ju nii ? Jah. järelikult leiame sellest 25-st 25 korrutame 0,8-ga . nii , korrutage ära . tuleb 20 20, jah. jah . nii , see tuleb 20 ja siis paneme siia sulgudesse kilomeetrit tunnis . nii . nii et ma panen selle siis siia , näete , 20 km/h on tema kiirus siis . ja nüüd on siis küsimus , et näete , arvutage aeg , mis kulus Mardil distantsi läbimiseks . aeg , vot sellest valemist siit me peame nüüd aja avaldama . aga meil on tegelikult noh , kiiruse me ühe korra avaldasime , seal taga avaldame aja . kuidas see tee avaldub siit ? vot Peaks sellest . olema siis S jagatud V-ga. muidugi , loomulikult . nii et tee on siis S jagatud V-ga . nii , paneme arvud sisse , 89 on jah , jagatud 20-ga . jagame ära , vaatame , mis meil tuleb . 4,45. nii 4,45 tundi . aga see vastus meile ei sobi jah , Ja. sest vaadake , siin on öeldud , alati peab ülesande teksti hästi hoolega lugema . esitage vastus tundides ja minutites , nii 4 tundi 45 minutit . ahhaa , ma panen siia siis niimoodi kirja , siia samas . nii 4 tundi 45 minutit . oi , vabandust , nii ei olnud .
4,45 tundi. jah , just . 4,45 tundi. Aga see on siis 4 tundi, eks ole. Ja pluss 0,45 tundi tuleb teha minutitega. Aga millega me selle 0,45 peame siis korrutama, et me saaks minutit teada? 1 tund on kui palju minuteid? 60. No, et siis korrutame 60-ga, jah? Nii et 0,45 korrutame 60-ga. Ja kui te selle tehte nüüd ära teete, siis te saate 4, noh, ja vaadake nüüd, palju seal tuleb siis. Või tähendab, nii, siis tuleb sealt, noh, see annabki täpselt selle vastuse, eks ole, aga siit saame siis selle minutid. Nii et see koma ma ei pane siin. Nii et tuleb siis 4 tundi. Ja 0,45 korda 60. 27. 27, jah. 27 minutit. Nii. Vaadake nüüd see viimane teisendus üle, kas te sellest saite aru. Et ma võin siia mõne veel sellise juurde teha, kui on vaja. Et kuidas ma need komadega tunnid teisendasin siis tundideks ja minutiteks? Kas see vajab üle rääkimist? Ei no seal ongi see, et see täisarv, mis seal on, siis see neli, see See ongi jääb, siis jaa, tund. see valles, need 4 tundi jäävad alles ja see Ja siis, 0,45 tuleb korrutada 60-ga. sest et ühes tunnis on 60 minutit. Just nimelt, jah. Ja Jah. saad saategi minutid. Ma panen teile lihtsalt. Nii, ja nüüd tuleks siis kirjutada vastus, eks ole, noh, iga ülesanne lõpeb alati, et eksamil ka, see on juba tähtis asi, et tuleb vastus kirja panna täis lausega, siis kirjutate, et Mardil kulus distantsi läbimiseks 4 tundi, 27 minutit. Aga ma panen nüüd teile siia kaks sellist teisendust, et 2,15 tundi tehke tundideks ja minutiteks ja 3,75 tundi. Nii. Palun teisendage ise ära, et siis noh, kui te tuleb õigesti välja, siis ma olen täitsa kindel, et te oskate seda teha, et siis probleemi ei ole. Nii et tehke kohe ära need kaks tükki. Esimene on siis 2 tundi ja 9 minutit. Sobib, jah. 2 tundi 9 minutit. Ja siis teine on 3 tundi ja 45 minutit. Sobib, väga hea. No siis tundub, et selle asjaga ei ole teemat. Nii, ülesanne iseenesest saad aru oli tegelikult ütleme niimoodi selline, noh, 6. klassi ülesanne, eks ole? No, jah. Et 6. klassis, noh, seal juba tegite ka sellised ajaühikutega ja protsenti, noh, või ütleme 6., 7. klass, eks ole. Et mitte midagi sellist väga, väga keerulist. Keerulist, jah. Jah, aga mis on eksam ülesande puhul hästi tähtis on alati see, et ülesande teksti loeta hästi olega. Muidu võib kogemata midagi valesti vaadata. Nii, kas te selle ülesande kohta tahate midagi küsida? Selle kohta ei ole küsimus. Selg. Nii, kuidas nüüd algebra avaldistega on? No vot, sellega on jamasti. Sellega on jamasti, jah. Siis me seda peame eraldi harjutama, aga nüüd kõigepealt, kui on sellised ruutjuurtega asjad, vaat siis panen teile mõned seosed siin. Kõigepealt, eks ole, no seda te ilmselt mäletate, et kui on ruutjuur A korda B-st,
et siis ma võin kirjutada selle , et see on ruutjuur A korda ruutjuur B . eks ole . aga kui on ruutjuur A liita B , kas ma siis võin kirjutada summana ? Ei, siis ei tohi. ei tohi muidugi . nii , ja jagamisega on täpselt sama asi . nüüd siin selles ülesandes paistab välja , et ilmselt meil on vaja teha selline üks kummaline asi , et me peame mõnikord kirjutama niimoodi , et A on ruutjuur A korda ruutjuur A . see tähendab seda , et kui me niimoodi kirjutame , siis me saame pärast võtta sulgude ette midagi . ja vastasel juhul meil see ei õnnestu . nii et vot see A tuleb mõnikord siis ümber kirjutada just vot sellisel kujul ruutjuur A korda ruutjuur A . no see on ju tegelikult analoogia põhjal , eks ole , et A ruut on ju , mis asi ? A korda A , eks ole , on ju nii ? jah. noh , selge . ja veel üks asi , mida läheb päris tihti vaja , on selline teisendus . et kui me teame ruutude ahevalemit , et A ruut miinus B ruut on A pluss B korda A miinus B , jah , on nii ? siis A miinus B on ruutjuur A liita ruutjuur B korda ruutjuur A miinus ruutjuur B . vot need seosed peavad olema nagu noh , kohe niimoodi , kui peale vaatate , et siis näete ära , et ahaa , midagi sellist tuleb hakata siin tegema . aga kuna nüüd on vaja see jagatis leida A jagatud B-ga , on ju nii ? siis me ilmselt selle A ja B peame kõigepealt tegema ise lihtsamaks , sellepärast et noh , muidu meil ei ole seda jagada , neid kahte avaldist omavahel . kui me kirjutame selle kas jagamise märgiga või murrujoonega , siis uskuge mind , see läheb hästi keeruliseks ja me sellega hakkama ei saa . aga teeme kõigepealt A lihtsamaks , ma panen kirja . nii , ruutjuur AB miinus AB . ja siis tuleb A liita ruutjuur AB . vot nüüd on esimene mõtlemise koht , et mida selle asjaga nüüd ette võtta . kui meil on nagu kahe murru lahutamine , siis kahe murdude lahutamisel leitakse alati , mis asi ? liitmisel ja lahutamisel leitakse alati , mis asi ? Ühine nimetaja. ühine nimetaja . nii , nüüd vaatame , et kas siin enne selle murruga midagi ette võtta või jätame ta nii nagu on , et siis pärast vaatame , mis saab . no ilmselt praegu ei hakka vist seda torkima , aga mis tuleb ühiseks nimetajaks ? no see Saab siis A liiter jah. ruut ja A liiter ruutjuur AB . ega siit paremalt midagi võtta ei ole . nii , laiendajaks tuleb siia A liita ruutjuur AB . on niimoodi , jah ? Jah. aga teisele murrule tuleb laiendajaks üks , jah , eks ole . sest vaadake , teisel murul ongi see nimetaja täpselt see ühine nimetaja , on ju nii ? Okei. nii , aga nüüd tuleb hakata korrutama . A korda ruutjuur AB , okei , paneme kirja . A korda ruutjuur AB . siis tuleb ruutjuur AB korda ruutjuur AB . huvitav , mis see kokku annab ? ma panen selle eraldi siia lausa . ruutjuur AB korda ruutjuur AB . kas me oskame peast ära öelda , mis siit tuleb ? Tahaks öelda , et siit tuleb AB. ja tulebki AB jah , just nimelt A korda B , sest vaadake ruutjuur A korda ruutjuur A annab ju A , eks ole . ja ruutjuur B korda ruutjuur B annab B . nii et järelikult me saame siis siit . nii , selle me tegime ära ja siit me saame lihtsalt siis AB . on ju niimoodi jah ? eks ole . nüüd vaatame ,
kas meil õnnestuks midagi siit võtta niimoodi sulgude ette , et saaks seda asja lihtsamaks teha või ei saa ? no Murrojoone pealt saab võtta sulgude ette kindlasti . meil on veel üks asi puudu , meil on see lahutamine puudu , meil on miinus AB , jah . vot nii . vaatame korra üle , eks ole , näete , A korda ruutjuur AB andis selle liikme . ruutjuur AB korda ruutjuur AB andis AB . ja siit see miinus A , jah . ja miinus AB . aga saate aru , et meil nüüd kõvasti veab selles mõttes , et me saame ju mida teha . Need kaks liiget saab ära koondada , on ju nii ? jah . noh , üks on plussiga , teine miinusega , kokku annavad nulli . nii , nüüd vaatame , kas meil selle murruga õnnestub veel midagi teha . nii , siit on A korda ruutjuur AB , siit me ei saa midagi teha , eks ole , on ju nii , jah . aga kas siit murrujoone alt saab midagi teha ? siin saab vist seda kuigi ega me ei ole päris kindlad , et sellest edaspidi abi on , aga vähemalt lihtsamaks saab teha , sest vaadake , selle A saab kirjutada ju ruutjuur A korda ruutjuur A . eks ole , nii . järelikult ma kirjutangi pikalt niimoodi , ruutjuur A korda ruutjuur A pluss ruutjuur A korda ruutjuur B . just eraldi ruutjuurtena kirjutan , siis on parem vaadata . nii . ja nüüd vaadake siit , see ülevalt kirjutan ka . tuleb A ruutjuur A ruutjuur B . olete nõus sellega ? eks ole , aga kas te näete , et ma võin siis võtta siit alt ruutjuur A sulgud ette ? Murrojoone alt , saan võtta ruutjuur A sulgud ette ? jah , no saab . kuna ta on ju mõlemas liikmes , jah ? jah . siis esimesest jääb alles , mis asi ? Ruutjuur . A . ja teisest jääb ? ruutjuur B siis on ju . ruutjuur B , just nimelt . aga nüüd näete , et ruutjuur A-d taanduvad ära ühe tasemele ja me saame selle murru sellisel kujul , see on A korda ruutjuur B . ruutjuur A liita ruutjuur B . nii . noh , kas ta nüüd oli väga hull ? No tegelikult ei olnud . no just nimelt , eks ole , et kui te nüüd vaatate üle , noh , mulle tundub , et teil vähemalt see murdude arvutamine nagu iseenesest ei ole võõras , et te saate sellega kenasti hakkama . siis noh , näete tõesti , et siin midagi nagu mõistuse vastast ei olnud , eks ole , siin noh , lihtsalt korrutasime ja koondasime ära sarnased liikmed , eks ole . ja siit lõpuks siis alt jah , me selle A asendasime tõesti siin ruutjuur A korda ruutjuur A-ga . ja saime nüüd selle suure A siis sellise . vot nüüd tuleb siis B avaldis võtta , jah . nii . teeme selle B ka lihtsamaks , see on siis ruutjuur neli AB-d lahutada kaks B-d . ja A miinus B . vot siin tekib nüüd küsimus , et mida sellega ette võtta , ma koristan selle ühe siit ära , kas segab . nii , mis mõte teil tekib ? See ülemine , et seal on nagu see neli ja siis see kaks B-d . võib-olla neid on kuidagi lihtsam nagu . no nii , vaadake seesama valem , mis ma siin üles kirjutasin , ma panen korraks siia märgi juurde . näete , see valem siin üleval , ruutjuur A korda B . kui ruutjuur all on kolm tegurit , ega see valem kehtib siis ka . et me saame võtta ju tegelikult , mis asja , me saame teha siit , et me peame vaatama , mis meil seal eelmises ka tekkis , meil tekkis ruutjuur B . ahah , nii  aga ruutjuure neljas saab ära võtta ju .
kaks jah . Ja siis tuleb ruutjuur A , ruutjuur B . ma kirjutan need vot niimoodi , meelega niimoodi . võib kirjutada jah ? jah . mitte ei kirjuta ühe juuremärgi alla , vaid kirjutan eraldi . aga nüüd , vot nüüd mul tekib selline küsimus , aga see kaks B . kas ma seda B-d võiks kuidagi teistmoodi ümber kirjutada ? Võib-olla ruutjuurena. ja just ruutjuur B korda ruutjuur B . vot nende ülesannete puhul on , noh , me ilmselt tulevikus harjutame teiega neid . ongi see , et noh , ega siin ei ole niimoodi sellist algoritmi , et tee seda ja saad selle , et sa pead ise nagu välja mõtlema , et kuidas ma nagu tulevikus saaksin seda avaldust teha lihtsamalt . aga kui me jätame selle B niiviisi , nagu ta on seal , eks ole , ja eespool on meil ruutjuur , siis meil mingeid variante eriti ei teki . nii et kirjutame ta niimoodi , vaatame , siit võib midagi tulla . ja nüüd on viimane küsimus . vaat , kuidas ma selle A miinus B võiks kirjutada , kui ma arvestan sellega , et see A , see , mida ma hakkan jagama , näeb välja selline . vot see avaldis A on iseenesest siin , tõmban jutti alla talle , vot see on see . et kuidas mul oleks kaval panna praegu see A miinus B kirja ? Te vaadake , seal üleval on teil valemid , see valem on olemas teil täiesti . vaadake see koht siin . A miinus B , ai , sinna tuleks siis see . ruutjuurtega jah . jah . nii , see tähendab seda , et ruutjuur A liita ruutjuur B . ja siis lahutada see . ruutjuur A lahutada ruutjuur B . aga me saame ju siin murrulugejast ehk murrujoone pealt midagi võtta sulgude ette , on ju nii ? Kahe , ei no , kaks B oot-oot , või B-d , see kaks ruutjuur B . kaks ruutjuur B-d jah . kaks ruutjuur B-d ja jääb alles . Ruutjuur A ja siis ruutjuur miinus B . ruutjuur B . no kuulge , nüüd kui te hästi hoolega seda asja vaatate , siis te märkate , et me tegime täiesti mõistliku käigu . sest nüüd juhtub midagi . See nüüd selle ruutjuur A või miinus ruutjuur B , need saab omavahel ära taandada , koondada . koondada ei saa , või taandada . see taandada . ja , nii , ma tõmban siia punasega jutid peale . hops , see läheb maha , see läheb maha ja taandamisel alati kirjutatakse arvu tasemele üks ja üks . nii et tuleb kaks ruutjuur B-d jagatud ruutjuur A liita ruutjuur B-ga , on jah ? nii jah . noh , tore , kuulge , nüüd on A ja B tehtud lihtsamaks . no , mis te nüüd ütlete selle B kohta ? kui te oleks pidanud tegema nüüd ise kõik sammud algusest peale , kas te oleks samamoodi teinud ? No, kui need valemid seal ees on , siis võib-olla alguses oleks kuidagi teistmoodi proovinud , aga ilmselt lõpuks oleks ikka enam-vähem samamoodi tulnud . selge , aga vot valemitega nüüd on see lugu , et selleks , et neid ülesandeid korralikult lahendada , valemid peavad peas olema Jah. mingid . nii , kuulge , aga nüüd on siis viimane asi , jah . meil on vaja nüüd ära teha see jagamine , eks ole . A tuleb jagada B-ga , sest näete , siin üles on öeldud , lihtsustage avaldis A jagatud B-ga . kui A on selline ja B on selline . me tegime A omaette lihtsamaks . noh , me tegime siin B ka nüüd omaette lihtsamaks , eks ole . nii , see on täiesti mõistlik samm . ja nüüd paneme siis kirja , et A jagatud B-ga on . nii , A on siis meil siin , näete , A ruutjuur B . ruutjuur A liita ruutjuur B .
ja tema tuleb siis jagada 2 ruutjuur B. Ruutjuur A liita ruutjuur B. Ahaa. Kuulge, tuletame nüüd meelde siis murdude jagamise reegli. Teine murd on tagurpidi siis. Ja esimese murru jätame nii nagu on, jah? Jah. Teise murru keerame kummuli ja korrutame. Jah. Oh, väga hea. Nüüd sulgusid ei tohi unustada. Nii, A ruutjuur B. Selle ruutjuur A liita ruutjuur B paneme sulgudesse. Korda ja korda. Nüüd selle ruutjuur A liita ruutjuur B siit See all. läheb ülesse. Läheb üles, jaa, aga sulgudesse, eks ole. Jah. Kui sulgusid ei pane, siis on jama. Nii, 2 ruutjuur B-d. On, jah? No nii. Ja nüüd oma suureks rõõmuks te näete, et mis juhtub. Et saab taandada, On. taandada. Ja näete, see liige taandub ära siit, sest need summad on täpselt võrdsed, siia tulevad ühed. Ja midagi saab veel taandada. Selle ruutjärve B-ga. Ruutjuur B ja ruutjuur B läheb ära, jah? Üks ja üks. Nii, mis meil alles jäi murrujoone peale? A. Ja murrujoon alla. Kaks. Just. Nii, ja see, mille me saime, ongi meie ülesande lõppvastus. No ja kui me siia vastuse nüüd lõppu kirjutaks, siis me kirjutaks, et on öeldud, et lihtsusta kavaldis. Siis pannakse selline lause siin, et avaldis lihtsustub kujule A jagatud 2-ga. Aga kui te teete nüüd täpselt nii, nagu meil on kirjas, siis on kõik väga hästi. Te saate oma maksimumpunktid siit kätte, eks ole, et siin nagu ühtegi sellist vormistamise teemat ei ole, noh, et kusagil oleks mingid asjad kirjutamata jäänud midagi. Siin vahel sõnalisi selgitusi ei pea olema. Noh, mõnikord koolis õpetaja ütleb, et eks ole, et ülesande lahendus tuleb selgitada. Ja tulebki. Ainult, et kui on teil sellised avaldus- ja lihtsustamisülesanded, eks ole, siis iga järgmine samm tegelikult ju, noh, tuleneb ju eelmisest, eks ole. Ja kui te teete need nüüd nende valemite järgi, mis seal siin kirjas on, eks ole, noh, siis on ju aru saadav, et siin ei pea hakkama veel midagi täiendavalt juurde seletama, et ongi aru saada, mida te seal tegite. Aga see ülesanne nüüd võrreldes eelmisega oli tunduvalt keerulisem, eks ole. No võrreldes selle protsendiga, kus me seal arutasime. Jaa, kindlasti. Ja. Nii et noh, need 5 punkti ülesanded, mõni võib olla päris selline töömahukas, aga noh, selliseid asju me peame siis teiega harjutama, et noh, et see avaldiste lihtsustamise teema ei tohiks niimoodi komistus kiviks saada. Aga vaatame edasi. Ahaa, nii on pikk tekst, olge ja lugege rahulikult läbi. Mis liigi alla see üldse läheb? Siin on tegelikult läbi segi kõik, et siin Jah. päris puhast liiki nagu polegi. Nii, kuulge, aga nüüd jällegi vaadake, ülesande lahendus algab sellest, et me paneme mõistlikul viisi need andmed, mis ülesandes on antud kirja. Et kui me teeme seda niimoodi õnnestunud, siis on meil seda ülesannet suhteliselt hea lahendada. Kui me kirjutame niimoodi, et sellest meil suurt abi ei ole, siis tekib küsimus, et aga miks me üldse kirjutame. Ja? Nii, 12 rehvi. Need sobivad kliendi autole. Nii, ja nüüd hakkame vaatama. Meil on siis need sügavused, siin mustri sügavused. Ja?
viis , kuus , seitse ja kaheksa . aga teeme ühe tabeli . teeme ühe tabeli . hästi väikese . nii , ma panen selle siia sügavus . ja arv . või sagedus , ükskõik . nii , hakkame pihta . mustri sügavus 5 millimeetrit . on ühel , jah ? on nii . kolmel on 6 . 6 millimeetrit on kolmel . kuuel on 7 . nii , ja kahel on 8 . noh , ja nüüd küsitakse siis nende 12 talverehvi mustri sügavuste aritmeetilist keskmist . noh , paneme selle siia kirja . keskmisi tavaliselt tähistatakse siis niimoodi , et tõmmatakse kriips peale , see on ta kokkuleppeline selline tähis . kes , noh , S-i panin lihtsalt , et sügavus , jah . sinna võib panna suvalise tähe . kuulge , kuidas me saame , kui te arvutate oma hinnet aritmeetilist keskmist , mis te siis teete ? No ma liidan kõik hinded kokku oh , vägev , nii teete . ja siis jagan selle hinnete arvuga . nii , selge , okei okay. täpselt sama värk käib ka siin . mitu rehvi meil on ? 12. 12 , järelikult jagame 12-ga . nii , viie , näete , viisi justkui oleks meil 1 , järelikult tuleb 1 korda 5 . pluss 6 millimeetrised on 3 tükki , jah . 6 korda 3 . on nii , eks ole no, . see oleks sama hea nagu 6 3 teinud . nii , nii , nüüd 7 millimeetrised on 6 tükki . 7 korda 6 , jah . on nii . ja lõpuks 8 korda 2 . me arvutame kokku siis kõikide nende rehvide mustri sügavuste summa . on ju nii ? noh , ja nüüd laske kalkulaatorist läbi see . vaadake , palju seal tuleb siis . 5 pluss 18 . 42 , jah . 16 . tuleb 81 . nii , see 81 tuleb jagada 12-ga . noh , vaatame , mis seal tuleb . jagame 12-ga . tuleb . 6,75. jah , no väga ilus arv tuleb , 6,75 . nii , paneme siia sulgudesse millimeetrit , jah , see on siis aritmeetiline keskmine . nii , ahhaa . see on nüüd olemas , punkt 1 on tehtud . saime teada selle . nüüd vaadake , need 12 kasutatud talverehvi , kõik nad sobivad selle kliendi autole . lugege nüüd läbi siis . teine küsimus . missuguste rehvide hulgast on meil võimalik üldse valida ? No kui on 12 seda . oot-oot , 12 on üldse ja , aga kas te pöörasite tähelepanu ühele kohale , vaat üks väike nüanss on selles ülesandes . ja 4 ühesugust jah , seal siis on ainult see 7 millimeetrine . ja just nimelt sellepärast , et vaadake , kui te võtate erineva mustri sügavusega rehvid , siis teil küsimine ei pruugi väga hea olla .
nii et järelikult siis , eks ole , te saate valida ainult neid puustusigavusi ainult 7 millimeetrised , on ju nii . vot selle peal , selle lause peab siia eksamitöösse kirjutama , et saan valida ainult 7 millimeetrise mustri sügavusega rehvide hulgast , jah . aga neid on mul palju . Kuus . Kuus. nii , kuidas ma saan valida 4 kuuest , mitmel erineval viisil ? vot seda , seda õppisite 11. klassi alguses . et kui mul on kuus rehvi hunnikus ja ma valin nendest 4 , et siis on mul päris palju seal võimalusi valimiseks , jah , on ju nii . Jah. noh , ma teen ühe pildi teile võib-olla siia selgituseks ka . et kujutame ette , et meil on need 6 tükki . et noh , siis Siis ma ma saan võtta niimoodi, et ma võtan esimesed 4 , aga jah. võib-olla võtan hoopis need tagumised 4 , võib-olla Ma võtan võtan kaks neist tükki . kaks, tagant kaks, jah , just , et keskelt ühe, ma ei tea, kuidas siin. ja et noh , neid variante niimoodi läbi mängida on päris tüütu , jah . aga tuletame meelde ühe asja , mida te õppisite . vot see oli see kombinatsioonide arvutamine . tuleb meelde , kombinatsioonid 6-st 4 kaupa . nii , no seda te õppisite eelmise aasta alguses , kui oli see tõenäosusteooria kursus teil . ja seal oli just nimelt see kombinatsioonide arvutamine . nii , kuidas see arvutamine käis ? See käis niimoodi . ma panen selle valemi ka teile siia siis , et kombinatsioonid n elemendist m-i kaupa on n-i faktoriaal jagatud m-i faktoriaaliga ja sulgudes on n miinus m faktoriaalis . vot selline vastik valem , ta ei kipu hästi meelde jääma , aga nii , kuue faktoriaal , 4 faktoriaal ja 6 lahutada 4 on 2 , 2 faktoriaal , jah , on nii . tuletame meelde , mida tähendab faktoriaal , on teil meeles ? No ma mäletan seda, et faktoriaale sai vist ainult 11 tükki ja oli neid. ei , ei , ei . Või ei, oota siis, oota, siis mul on valesti meeles. mida see , vaata , mida see 6 faktoriaal tähendab ? Ta oli siis, nii , ei mul aga ei tule meelde praegu. vaata , 6 faktoriaal tähendab seda , et võetakse korrutis 1 korda 2 korda 3 korda kuni 6-ni . siis 4 faktoriaal on 1 korda 2 korda 3 korda 4 , jah . ja 2 faktoriaal on 1 korda 2 . nüüd tavaliselt arvutatakse see , vot eksamitöösse pannakse see osa küll kirja , aga neid tavaliselt keegi käsitsi ei arvuta . vaadake , kas teie kalkulaatoril on olemas selline klahv NCR . see peab kusagil tavaliselt on ta , ma ei tea , mis tüüpi kalkulaator teil on muidugi , aga . Olemas on küll jah. on see nupp ? Jah. kas see on eraldi nupp või on see ? Ta on jagamismärgi peal, siis selle shiftiga saab võtta. Shiftiga , jah , nii . võtke ära kalkulaatori siis , nii , vajutate 6-le , eks ole , siis vajutate shiftile , siis vajutate sellele märgile ja siis panete 4 ja võrdu ja vaadake , mis te siis saate . Viisteist. 15 . ah , minul on , mul on see Texas Instruments , see on hulga vastikum siin sellega arvutada . nii , te saate 15 , järelikult teil on 15 varianti 4 rehvi valikuks . ja nii ongi , jah . ja kui te oleks nüüd hakanud kõiki neid ükshaaval kirja panema , see järjekord , mis järjekorras te need rehvid seal valite , ei ole tähtis . aga kui te nüüd seda kombinatsioonidega ei oleks arvutanud , siis te peaks need rehvid nagu ära nummerdama . noh , ja siis võtma , et 1, 2, 3, 4 , 1, 2, 3, 5 , 1, 2, 3, 6 , no saate aru , et seal jaa. asi muutub väga vastikuks , et seal kogemata , kas
üks ja sama variant tulla kaks korda või mõne variandi lihtsalt jätate kahe silma vahele . nii , aga olgu , me saime 15 valikuvõimalust , on siis rehvide valikuks . kui mul on kuus rehvi , aga nendest ma võtan neli , jah . on ju nii ? jah . selge . nüüd lugege palun läbi kolmas punkt . vot nüüd tuletame meelde selle tõenäosuse definitsiooni , mida tõenäosus , klassikaline tõenäosus , kuidas see valem välja nägi ? Ta oli väga lihtne , m jagatud n-iga , jah . jah. aga mida see m tähendab ja mida see n tähendab ? M oli siis N oli vist see kõikvõimalikud just , jah , variandid kõikvõimalikud variandid . ja siis M on soodsad variandid. selge , sobib , nii ongi . nii et selles mõttes on väga hästi meeles . aga hakka nüüd vaatama . nii , nelja rehvi juhuslikul valimisel , noh , nende kõikide 12 hulgas saab klient sellised rehvid , mille mustri sügavus on aritmeetilisest keskmisest suurem . aga meil aritmeetiline keskmine on 6,7 6,75. just . järelikult , missuguse mustri sügavusega rehvid meile siis üldse sobivad ? 7 ja 8. 7 ja 8 , jah . nii . palju neid kokku on ? 8. Neid on 8 ja üldse on rehve 12 . nii , nüüd taandame ära ja saamegi vastuse kätte . Mis see nimelt siis ta on 0,6 või siis 2/3, jah, kaks kaks kolmandikku kolmandikku , jah , oleks niimoodi . jah. aga vaat nüüd hakkame vaatama , eks ole , et noh , see oli nüüd üks selline variant , eks ole , et nelja , aga kui me valime niimoodi , siis me saame valida ainult , eks ole , tõesti nende hulgast . nii , et neid on 8 , jah , ja üldse rehve 12 . nii , aga  siin tekib nüüd üks teine küsimus , eks ole . et kui me nüüd teeme selle järgi , et me võtaksime , siis meil nagu see järjekord , noh , rehvide võtmise järjekord nagu jääb üldse kahe silma vahele , eks ole , jah , on ju nii . et me võtsime niimoodi nagu võtaks korraga seal praegu , et me võtame neli rehvi korraga , mida me veel reaalselt teha ei saa , et me võtame need rehvid ikkagi ükshaaval  et siis tekib omaette kohe küsimus nüüd , eks ole , et kas see sellisel juhul , kui me võtame nüüd ükshaaval , see arvutuskäik kuidagi muutub ? noh , ma teen nüüd sellise väikese pildi siia . et vot kujutame ette , et meil on nüüd see hunnik , rehvid on siin hunnikus niimoodi  siin on 12 tükki . Nendest 8 , need on kuidagi läbisegi siin , jah . nii . nii , 8 sobivad . ja 4 ei sobi . et siis see arvutamine tegelikult läheb natukene keerulisemaks võrreldes sellega , mis meil nüüd oli siin , eks ole , nii et see , et selle klassikalise tõenäosuse valemiga seda ikkagi arvutada praegusel juhul ei saa . et ma võtan selle siit maha , kuigi see tundus ahvatlev , eks ole , aga seda tegelikult teha ei saa . nii , aga paneme siis kirja , kuidas me saame siis .
kõigepealt me valime kõik võimalikud variandid on missugused . me valime 12 rehvist . kui palju ? Kaheksa. oota , ei oli , me või võtame A. autole , võtame 4 rehvi , eks ole . Jah, neli. ja nii , et järelikult kombinatsiooni tuleb võtta siis 12-st 4 kaupa . 12-st 4 kaupa , seal võivad olla siis need meile sobivad variandid ja meile mitte sobivad variandid kõik . aga mis on soodsad ? soodsad on need , et ma valin nendest 8-st , mis on korralikud rehvid , jah , minu jaoks . nii , Neli. valin 4 . Jah. vot nii , 8-st 4 ja 12-st 4. ja nüüd arvutage , võtke nüüd see kombinatsioonid kalkulaatori pealt , vaadake , mis te sealt siis kokku saate . Kaheksast neli peaks tulema teil 70 äkki . vaatame . jah , 70. ja sealt alla tuleb see 495 . Jah. nii et siis saate 70 ja 495 , nii . ja nüüd , kui ära taandate , siis tõenäosus ülesande puhul on kaks võimalust . kas te jätate vastuse taandatud hariliku murruna või te kirjutate siis 10 murruna , aga siis noh , võiks jätta 3 kohta peale koma . et kui te nüüd ära jagate , panete selle murru kalkulaatorisse , siis kalkulaator taandab ise ära selle tegelikult . Kümnendina ta tuleb siis 0,141. 0,141 sobib , väga hea , nii ongi . nii , nüüd seda sama ülesannet oleks saanud lahendada ka korrutamise lausega . vot nüüd kujutame ette , ma näitan selle variandi ka teile ära . et meil on need 12 rehvi ja siis 8 tükki sobivad , jah . nii , et kui suur on tõenäosus , et ma võtan esimese rehvi ja see sobib mulle . kui on , siin on terve hunnik . kui suur see tõenäosus on ? 8 sobivat on , üldse on 12 . on nii ? järelikult 8/12-ndik , vot see oli see , mida me alguses nagu vaatasime , eks ole , aga noh , me ütlesime , eks ole , et kuna me hakkame neid rehve sealt ükshaaval võtma , siis see variant ei läinud käiku . nii 8/12-ndik on see tõenäosus , et esimesena võetud rehv sobib . nii , nüüd mõtleme edasi . ja teisena võetud rehv ka sobib . palju neid sobivaid rehve alles on ? 7. 7 , aga üldse on rehv alles ? 11. nii 7/11 . ja kolmas rehv , mille ma võtan , sobib ? 60. 60 ja viimane ? On siis 5/9. 5/9 . nii , teeme selle korrutamise ära , nüüd on natuke tüütum küll . aga noh , siin saab muidugi taandada ka , aga kui me praegu taandama ei hakka .14, 89. jah ,
kas on sama vastus , mis jah , 0,141. 0,141 , nii et näete , tegelikult selle korrutamise lausega isegi oli lihtsam teha , eks ole . noh , aga siin oli nagu noh , valiku võimalus , et kas teha nii või teisiti , eks ole . nii et iseenesest no vot see kombinatsioonide arvutamise valem ja need asjad , noh , need tuleb jälle üle vaadata , et neid võib-olla on natuke meelest ära läinud , sellepärast et neid õppisite tõesti te 11. klassi alguses . nii , ja nüüd võtame siis neljanda ülesande , mis on ka 5 punkti ülesanne . nii , lugege nüüd rahulikult läbi . ja siis , kui te nüüd läbi loete , siis mõelge , et mis liigi alla see läheb . See on siis äkki see intressi teema või see protsendid vist või No. Vaadake , seal on nüüd , hakkame mõtlema , laoruumi üür kasvab iga kuu 10 euro võrra . jah . nii . siis ta on . kas ta , kui mingi asi kasvab mingi arvu võrra ja kogu aeg või kahaneb mingi arvu võrra , et kas seal ei olnud see jada äkki , jah ? jada jah , just . jaa , nii et selle liigi me määrame kohe ära , et siin on tegemist jada ülesandega . nüüd , kui see üür kasvab iga kuu 10 euro võrra . ahhaa . Siis ta on see võrra , just , siis on , oota , kui meil , jah , mis lahti , aritmeetiline ja taas . aritmeetiline jada . aga me saame siit tegelikult ju noh , välja arvutada selle kuu üüri tegelikult , eks ole , mis nüüd järjest muidugi kasvab , jah . tegelikult ka sellise ahvi meetodiga . nii . üüritakse välja 9 aastaks , on teada , et esimese poole aasta üür on 1500 eurot . kas me saaks kuidagi seda lihtsalt välja arvutada ? et palju see esimese kuu üür oli ? No pool aasta üür on 1500, jah , siis seda kuuega jagada ei saa . jah . sellepärast , et kui jagame kuuega , siis noh . Ma võib-olla ma teeks niimoodi , et ma okei okay. Korraks mõtlesin seda , et võib-olla nagu korrutakse 10 siis noh 5-ga ja siis lahutaks sellest 1500 maha . Aga mis see annab ? nojah , see ongi see , et sealt ikka lõpuks ei saa . ei , aga me saame tegelikult ju lihtsalt , kuulge , meil on 6 kuud , jah . nii , meil on , teeme , ma ütlesin , et teeme ahvi meetodiga , sest riigieksamil võib lahendada ükskõik kuidas . nii , jaanuari üür on X , on . palju on siis veebruari üür ? X pluss 10. muidugi , X+10 . Ja. palju on märtsi üür ? X pluss 10 ei , või 20. 20 jah , sest 10 Jah, tuhat juurde . jah, jah. nii , palju on aprilli üür ? X pluss 30. just . nii , palju on mai üür ? X pluss 40. ja palju on juuni üür ? X pluss 50. muidugi . ja see kõik on kokku 1500 , on nii ?
see X on selle aritmeetilise jada esimene liige. Nii, kuulge nüüd liitke need arvud kokku, aga mitu X-i meil vasakule poole tekis? Kuus. 6x, jah. Nii et noh, minu nagu see mõte on selles, et eksami ülesande lahendamisel ei tohi seda lahenduskäiku ajada kunstlikult keerulise. Et kui te saate seda lihtsalt ahvimeetodiga praegu ära lahendada, nagu me teeme, siis ongi mõistlik nii teha. Esiteks te ei raiska aega hullult palju, seal midagi veel välja mõelda. Ja see lahendus on igati korrektne, sest nii, noh, niimoodi seda saab lahendada täiesti vabalt. Et paneme need kuud järjest kirja, eks ole, jaanuar ja veebruar, märts, aprill, mai, juuni. Ja. Nüüd liidame need arvud kokku, 10 ja 20 on 30, siis tuleb 60, 150 tuleb, jah. Kui ma nüüd eksin, kontrolli üle. Ja see kokku on 1500. Nii. Siit saame 6x-i. 1500 võtame 150 ära, tuleb palju. 1350, jah, on nii. Ja. Jagame 6-ga. €225. Nii, 225 eurot. Aga vaadake, mis oli meil esimene küsimus. Esimese kuu üür. Ja, aga esimese kuu üüri me arutasime ära. 225 eurot, on nii. Jah. Okei. Kuidas me saame nüüd terve, nii ma panen siis, noh, number ühe siia, et näete, see on nüüd see esimene, jah. Nii. Kuidas me saame siis terve aasta üüri? No, ütleme niimoodi, kui ühtegi head mõtet ei tekivad, see eksamil on niimoodi, et kui ühtegi head mõtet ei teki, aga noh, mingi mõte on olemas, ja, mis tundub võib-olla natukene selline kohmakas ja võib-olla isegi jabur, siis seda ei maksa kõrvale jätta. Sellepärast, et kui me poole aasta üüri saime niimoodi ahvimeetodiga tehtud, on ju. Siis saab ka terve aasta teha, kui... Muidugi, kogu aeg liidame sellele, meil on see X olemas, eks ole, meil on ju pool aastat on olemas 1500. Nii, no, kui me nüüd teeks, siis juulikuu tuleks ju X liita. 60. Muidugi, X, siis 70-80 edasi. Aga teeme ikkagi praegu nüüd siis aritmeetilise jada valemitega. Vaat, aritmeetilise jada puhul summa, SN, N liikme summa. Ma panen teile valemi kirja. See on siis 2A1 plus N miinus 1 korda T jagatud 2 ja korda N. No ja nüüd vaatame ära. A1 on esimene liige. Ja? N on liikmete arv. Tuletage nüüd meelde, mis asja on T. See jada vahe. jada vahe. Ja see on see, meie mitme võrra erinevad kaks järjestikust liiget. See võib olla positiivne, negatiivne, ta võib null ka olla, aga no üldjuhul null ei ole. Ja N on liikmete arv. Nii. A1 on esimene liige. Kuna meil oli siis, näete, see 225 oli esimese kuu üür, siis võtame 225, kordame 2-ga, jah. Plus. Nii, jut on terve aasta üürist, siis järelikult need kuid on, mitu kuud on? 12. 12. Nii, 12 lahutame ühe ära, tuleb 11, jah. On nii. Jah. Nüüd oli öeldud see jada vahe, et iga kuu läheb see üür 10 euro võrra kallimaks. Järelikult korrutame 10-ga, jah? On ja nii. Jah. Jagame 2-ga ja korrutame kuude arvuga 12. No nii.
vot nüüd laseme korralikult selle kalkulaatorist läbi , aga siin ei tohi nüüd kalkulaatoriga arvutamisel ei tohi eksida , ma . nii , arvutage teie ära ja siis mina arvutan ka . palju te kokku saate ? 3360. No nii , väga õige . 3360 . ja vot nüüd jällegi siis sama jutt , mida me kogu aeg räägime , et kuna ülesandes on kaks küsimust , jah , siis tuleb ka panna see vastus kaheosalisena kirja niimoodi , et siis panetegi kirja , et esimese kuu üür on siis 225 eurot ja terve aasta üür on siis 3360 eurot , nii et noh , midagi väga hullu ei olnud , jah . nii , vot need olid nüüd need ülesanded , mis olid siis need viie punkti ülesanded . aga te peate arvestama , et teil on kogu eksamitöö tegemiseks aega 2 tundi , selle esimese osa tegemiseks . nii et nüüd on neli ülesannet on tehtud , noh , me nüüd oleme siin aega ka raisanud , me oleme tegelikult teinud natuke kauem kui nüüd noh , tund aega selles mõttes , et nüüd läheb meil nagu natuke kiireks , eks ole . aga noh , ega me täna 2 tundi täistundi ei tee , me teeme 2 koolitundi , nii et meil on oma ajaga praegu ilusti graafikus . ja ma võtan järgmise ülesande , viies ülesanne , nii et viies , kuues ja seitsmes ülesanne on 10 punkti ülesanne . ja vot nüüd läheb asi natukene siis ägedamaks . sest vaadake nüüd , kui te vaatate esimest ülesannet sealt sellest ülesandest viis . siis kas te liiki oskate määrata , et millega on tegemist ? Logaritmid. logaritm on teises , jah , aga esimesed Aga on esimesel on see eksponent . eksponent, jah. nii , aga see tähendab nüüd seda , et siin peab nüüd tehted astmetega olema hästi meeles , eks ole . et hakkame vaatama . kui me vaatame siia , panen siia selle võrrandi kirja . ruutjuur 2 astmes x ruut pluss 4x-i ja korda 1 jagatud ruutjuur 2 astmes 5 ja see kõik võrdub 1-ga . ahhaa , kui te vaatate nüüd seda vasakut poolt , kas teil mingi mõte tekib seal ? pöörake nüüd tähelepanu nendele kohtadele , see siin , mis on sulu sees ja see , mis on sulu sees . kui need oleksid täpselt sama , siis me saaksime kasutada seda asendamise valemit , et A astmes M kord A astmes N . astmete korrutamisel astmenäitajad liidetakse , on nii ? tuleb meelde , jah ? Vaikselt küll, jah. ja vot need valemid , noh , need on kasulik niimoodi see valemileht enda ees kogu aeg hoida , et Jaa. vaadata siis ta ja need jäävad meelde ka . okei , aga kuulge , neid ei ole meil ühtemoodi , näete . on ju nii ? esimeses sulus on ruutjuur 2 , aga teises on 1 jagatud . Üks jaotatud ruutel välja. vot nüüd tekib küsimus  kuidas ma selle teise sulu saaks teha selliseks , et ta näeks välja nagu esimene ? noh , see ei pruugi teil meeles olla . ma tuletan meelde , kui teil on mingi murd A jagatud B-ga ja on astmes N . ja te teete nüüd sellise viguri , et te pöörate selle murru kummuli . mis selle astmenäitajaga siis juhtub ? see on hästi . Aa, on okei. nii , jah ? Ja. ja vot just ,
tulevad meelde teil . Vaadake näiteks , kui te kirjutate üks kahendik astmes miinus üks , siis te pöörate selle murru teistpidi , aga selle astmenäitaja märgi teed miinuse , teete plussiks , on nii ? näete , pange parem pikalt kirja , kuigi seda niimoodi ei pea , nii hullult ei pea . üks kahendik , üks kahendik . nii , pöörate murru teistpidi , saate kaks ja astmesse pluss üks , kaks astmes üks ehk kaks . on nii . üks kahendik astmes miinus üks , pöörate murru teistpidi . tuleb kaks ju . Ja. noh , kontrollige kalkulaatoriga üle , vaadake , kas te saate kahe . no ärge pange üks kahend , pange 0,5 , see on lihtsam , 0,5 , võtke astmesse miinus üks . jah , tuleb küll . noh , väga hea , aga olge nüüd hea mees ja jätke meelde see asi , jah . see on selline asi , mida läheb aeg-ajalt vaja , mitte väga iga ülesande juures , aga siin läheb vaja . nii , kirjutame selle asja ümber . ahhaa . Ruutjuur kaks , x ruut pluss neli x-i . ja nüüd ma keeran selle teise murru kummuli . siis tuleb ruutjuur kaks . aga mis tuleb nüüd astendajaks ? Siis miinus viis. miinus viis muidugi . siin jah , kohe julgelt öelda  ja võrdub ühega . nii , ja vot nüüd on siin . vaadake , nüüd läheb see valem mängu . astmete korrutamisel , kas te panete tähele , et meil on sulgude sees nüüd üks ja sama arv , jah ? nii , vot see valem lähebki käiku , et astmete korrutamisel astmenäitajad liiguvad  ehk siis tuleb ruutjuur kaks astmes x-i ruut pluss neli x-i ja lahutada viis , jah , on nii ? nii jah . ahhaa , ja nüüd see paremal pool on üks , aga mulle see üks absoluutselt ei meeldinud . no kuigi see võib seal üheks ka jääda , ega see , aga . ta jah , tean küll , et midagi tema küll , et miks ta ei kõlba sinna . ei , ta kõlbab , aga ta ei ole hea . aga ma tuletan teile meelde valemi . tuleb meelde , et iga arv astmes null võrdub ühega . jah. aga kuulge , siis ma kirjutan , mis asja , siis ma kirjutan siia , et see üks on ruutjuur kaks astmes null . kas ma võin sellise tsirkuse teha ? Ja. no kes mind keelab , eks ole , vaba inimene vabal maal teeb , mis tahab . nii , ruutjuur kaks astmes null , see on tõesti , siin ei ole isegi kahtlust , jah , on nii ? Ja. iga arv  no null astmes nulliga , okei , seda me ei hakka arutama , see on ometi teema . aga ruutjuur kaks astmes null on igal juhul üks . ja nüüd vaadake , kui on , näete , vasak ja parem pool on võrdsed , neil on astendatavad on täpselt samad . on ju nii , ruutjuur kaks , jah , siin , siis järelikult astendajad peavad ka võrdsed olema , on ju nii ? Jaa. eks ole , no ei ole ju teistmoodi mõelda . ma kirjutan sellise näite teile , kui teil on kirjutatud kuus astmes x pluss kaks ja siin on kuus astmes kolm x-i miinus üks , no siis te saate aru , et see arv , mis siin üleval on ja see arv , mis siin üleval on , et need peavad olema omavahel võrdsed , muidu see võrdlus lihtsalt ei kehti . on niimoodi ? jah . selge  aga kuulge , siit me saame ruutvõrrandi . X-i ruut pluss neli X-i miinus viis võrdub nulliga . nii , täna pole ühtegi ruutvõrrandit olnud , näete , nüüd esimene tuli .
nii , palun lahendage see , ruutõrandit oskate lahendada ? jah . ikka oskate muidugi . nii , lahendage palun ära ja saate kaks lahendit . X1 oleks siis 1 ja X2 -5. Nii , -5 jah . no kontrollida saab lihtsalt lahendite korrutis , peab andma selle vaba liikme , -5 täpselt tulebki . ja kui me need kokku liidame , 1 ja -5 , siis saame -4 ja peab tulema see arv , mis on X ees , aga vastupidise märgiga , nii et kõik klapib . nii , saime kaks X-i väärtust ja vot nüüd tekib küsimus , aga kas need X-i väärtused mõlemad ka sobivad ? et tegelikult selle ülesande puhul kirjalikku kontrolli otseselt ei pea tegema . aga minu soovitus on , et kui natukenegi teil on aega seal niimoodi , et siis eksponentvõrrandi korral nagu seda lahendi kontrolli otseselt vaja ei ole . logaritmvõrrandi korral tuleb kindlasti teha . sellepärast et seal võib juhtuda igasuguseid kummalisi asju . nii , aga kui me nüüd võtame , teeme peast ära , võtame ühe . vaatame , mis siia astendasse siis tuleb . kui X on 1 . X on 1, siis mis on no ta? ühe ruutliita 4 × 1 , jah , palju sinna kokku tuleb ? 4 mis asja ? ei, ei, 5 5 jah , jah, või just . 5 jah. no aga siis tuleb ju teil , mis asi , √2 astmes 5 korda , no murru asendamine , 1 astmes 5 on 1 ja siia tuleb teil √2 astmes 5 , murru joon alla , jah . mis see kokku annab meile ? kas seal saab idee poolest taandada peast , kirjalikult ei saa , aga peast ? Ühe siis ei ei saa , halloo . ei saab ikka need kaks see arv ja see arv on ju täpselt sama . sama jah sama loomulikult , kahe võrdse arvu jagatis on alati üks noh , 1 jah . ei , kahe võrdse arvu jagatis on 1 . selge , nii et klapib , eks ole . no ja nüüd selle -5-ga võiks ka kontrolli läbi teha . aga -5-ga tuleb siis palju see värk kokku ? üks -5 läheb ruutu ja liidame 4 × -5 . palju -5 ruudus ? niimoodi. nii , See on oota jah. rahu . -5 ruudus , -5 korrutame -5-ga , noh , mis märk tuleb kõigepealt ? Positiivne. pluss jah , ja 5 × 5 Siis on . 25. Nonii , ja nüüd võtame 4 × -5 . Neliks . See on siis -20 jah . jah, just. noh , 25-st võtame 20 ära . 5. 5 jah , tuleb jällegi 5 , eks ole , täpselt sama asi . nii et mõlemad lahendid sobivad , eks ole , on ju nii ? olete nõus jah ? praegu me kontrollisime peast Jah, ära . jah, jah, jah. nii , ei teki probleeme , aga vot nüüd võtame selle
teise ülesande ma panen selle järgmise lehekülje peale lihtsalt , et siis ma ei pea siin . Nonii , lükkan ta siia ülespoole . vot logaritmiga on asi nüüd vastikum , sellepärast et tuletan meelde , logaritmi järel saab olla ainult missugune arv . logaritmi järel saab olla ainult positiivne arv , jah . on nii ? Jaa. just , vot seda , see muudab ka asja vastikuks , eks ole , seda peab alati kontrollima , et kui on logaritm arvust A , siis see arv A peab olema positiivne . ja kui on logaritmi alus , noh , meil on küll alus kaks , meil on lihtne , siis see logaritmi alus ei saa olla null , ta ei saa olla negatiivne , ta ei saa olla ka üks . vot nii , et sellised vastikud piirangud on seal . aga nüüd vaatame , hakkame lihtsustama . paneme kirja . esimene , logaritm alusel kaks . siin peab olema siis 8 Y-it kuubis pluss 2 korda logaritm alusel kaks , 3 jagatud Y-iga ja miinus logaritm alusel 2 36-st . nii , nüüd logaritmidega on seotud päris palju valemeid . aga kui ma paneks need siia teile kirja , no ma alust ei hakka kirjutama , need valemid kehtivad iga alusega . et kui on 2 logaritmi summa , siis selle võib kirjutada korrutisel . tuleb ilmselt meelde  et kui on logaritmide vahe , siis selle võib kirjutada jagatisena . jah , ja saab kui , ja kui on kirjutada . logaritm astmest , astmes n , siis selle astme näitaja võib tuua logaritmi ette . vot need on nüüd need 3 hästi olulist valemit , noh , neid valemeid on rohkem ka muidugi , aga kui te neid juba teate , siis te saate siit päris kenasti hakkama . nii et kui me hakkame nüüd siin midagi tegema , siis me vaatame , mis siin hakkab juhtuma . kõigepealt esimene logaritm alusel kaks , sellega ei juhtu . selle võib kirjutada küll summana , kuna seal on korrutis , jah , eks ole  et aga noh , kas sellest on kasu , seda me esialgu isegi ei oska öelda . aga noh , võib kirjutada , et näete , kirjutame logaritmi alusel 2 8-st pluss logaritmi alusel 2 Y-kuubist , jah . see läheb vot selle esimese valemi järgi , näete  et kui logaritmi järel on korrutis , siis selle korrutise võime kirjutada niimoodi summana . on nii ? no kas te praegu saate aru , et see on esimese valemi järgi läheb niimoodi ? Jah . nii , nüüd selle teisega . nii , pluss 2 korda , aga kuna siin on nüüd jagatis , siis ma kirjutan selle vahena . nii , logaritm alusel 2 3-st miinus logaritm alusel 2 Y-ist . võin niimoodi kirjutada ? Saab küll . see on seal teise valemi järgi nüüd . jah  nii . ja lahutada logaritm alusel 2 36-st , vot nüüd siin läks võib-olla vaja logaritmi definitsiooni , aga kahjuks selle 30 me ei saa seda välja arvutada , ma panen selle logaritmi definitsiooni ka siia kirja . et logaritm alusel A arvust B võrdub C-ga  see tähendab seda , et A astmest C on B .
aga arv kaks mingisuguses astmes 36 välja ei anna. Nii et järelikult sellega ei ole midagi teha. Nii. Ja nüüd vaatame, mida meil siis õnnestub teha. Aga kõigepealt logaritm 8 alusel 2. Vot selle me saame küll välja arvata. Palju on, tähendab, mis astmesse tuleb 2 võtta, et saaks 8? 4. No, ka palju ei ole. 2 Aha. astmesse. Kolm. 3, jah. Nii. Siit tuleb siis järelikult 3. Nii, nüüd pluss. Vaat nüüd võtame ka kasutusele selle valemi, mis lubab meil, vaat selle kolmanda valemi nüüd, mis lubab meil selle astme näitaja tuua logaritmi ette. Meil tuleb siis, 3 tuleb siia ette, tuleb pluss 3 korda logaritm alusel 2 y-ist, jah, on nii. Siis tuleb pluss 2 korda logaritm alusel 2 kolmest, jah. Nii, siis tuleb lahutada, mis asi, 2 korda logaritm alusel 2 y-ist, on ju nii. Jah. Ja siis tuleb veel lahutada logaritm alusel 2 36. Nüüd vaatame, kas meil õnnestub midagi lihtsamaks teha. Kolmega ei õnnestu midagi teha, jah? Kolmega ei saa, jah. Kolmega ei saa. Aga kuulge, siin on 3 logaritmi. Lahutada 2 logaritmi. Siis jääb 1 logaritm, jah? üks logaritm, just. Nii, jääb logaritm alusel 2 y-ist. Ja vaat nüüd on need vastikud 2 asja. Nii, on see logaritm ja on see logaritm. Üks on 36 ja teine on seal. Ja seal tuleb ilmselt nüüd, noh, kui hakata vaatama, et neid otse välja arvutada ei saa. Aga kui ma nüüd selle logaritmi, vaat selle 2 viin siia astmesse, siis mul tuleb plus logaritm alusel 2. 3 ruut on 9, jah? On nii. See 2 läheb siia. Nii, ja logaritm 2 36. Ja vaadake, siis läheb see jagamise valem siin mängu. Nende 2 liikmega. Sellepärast, et selle esimese 2-ga me siin ei saa mitte midagi teha. Nii, võrdub 3 pluss logaritm alusel 2 y. Aga logaritmide vahe teiseneb jagatiseks. Ja vaadake, nüüd tuleb teile pluss logaritm alusel 2, 9, 36. On nii. Nii et see on hästi, noh, hästi selline vastik üles on selles mõttes. Pead mitut valemit kasutama niimoodi järjest ja... Nii, 9,36 saab ära taandada. Ta on siis 1/4. 1/4, jah. Tuleb siis 3 pluss logaritm alusel 2 y pluss nii, logaritm alusel 2 1/4. Vot nüüd tuleb see praktiliselt peast välja mõelda, et mis sellega saab. Või kirjutada lahti siis. Nii. No, ma kirjutan ta siis
kirjutan ta siin lahti . Et see on siis , paneme siia . 3 pluss logaritm alusel 2 y-ist pluss , ja kuna siin on jagatis , siis jagatis läheb vaheks . nii , tuleb logaritm alusel 2 1-st ja lahutada logaritm alusel 2 4-st . Nonii , nüüd saame siis ilusasti lõpuni . 3 , seda me ei puutu , jah . no see jääb kohale . ja see jääb nii nagu on , see logaritm , mis siin järel on , jääb ka . kuulge , logaritm 1-st . kas teil tuleb meelde , et kõik logaritmid 1-st on alati võrdsed ? kalkulaatori pealt võtke logaritm 1-st . Null jah . 0 ja sõltumata alusest kõik logaritmid 1-st on võrdsed 0-ga . nii et logaritm alusel A 1-st võrdub alati 0-ga . nii , see on 0 . nii et ma panen siis kirja , et meil tuleb 3 pluss logaritm alusel 2 y-ist . ja kuulge , nüüd on siis see viimane . aga selle saab välja arvutada , sest vaadake , 2 astmes midagi on 2 . või 4 tähendab , 2 astmes midagi on 4 . see läheb selle logaritmi definitsioon valemi järgi , vot siit . kaks astmes midagi on 4 , mis see midagi peab olema ? Kaks , jah , 2√4 . tegelikult me lahutame ära 2 ja lõppvastus tuleb meil logaritm alusel 2 y-ist ja 3-st lahutame 2 ära , tuleb +1 . vot nii . on selline asi , jah . jah . nii et ta läks siis suhteliselt lihtsaks , eks ole , aga noh . ja nüüd me peame siis välja arvutama y-i väärtuse , kui a on -5 . vot nii . et kui see a on -5 , eks ole . sest noh , meil oli see , ma tõstan korraks . vot nii , see a oli kõik kokku , no seda me siin lihtsustasime . noh , see võttis päris mitu rida siin ja see värk kõik on võrdne -5-ga . vot nii , logaritm alusel 2 y+1 on -5 . nüüd on hästi lihtne väike logaritm võrrand , selle võrrandi lahendamine ei võta meil üldse palju aega enam . mida me siin tegema peame ? Siin tuleb see Üks tuleb üle viia . jah , just . ja , aga üks tuleb üle viia . logaritm y-ist alusel 2 on -6. -6 ja nüüd läheb sellesama logaritmi definitsioon valemi järgi . näete , 2 astmes -6 võrdub y-ga ehk y on siis 2 astmes -6 . ja siit võib selle negatiivse astmenäitaja ära kaotada . see tuleb siis 1 jagatud 2 astmes 6-ga . ja see on 1 jagatud 64-ga . 2 astmes 6 on 64 , eks ole . noh , seda saab kalkulaatori pealt välja arvutada . vot selline lugu , me jõudsime nüüd ära teha 5 ülesannet , noh , nüüd 2 ülesannet nagu veel ja aega . noh , me siin niimoodi tegime neid liigutusi ka , mida nagu otseselt vaja polnud , eks ole , et lahendasin ühte ülesannet mitmel erineval viisil . aga te saate aru , et ega kui eksami olukord on , et siis selle eksami esimese osaga teil väga palju sellist , noh , varuaega nagu ei ole seal , et . et kui vaatate peale ja no vähemalt nende 5 punkti ülesannetega peate ikkagi noh , praktiliselt kohe niimoodi teadma , mida seal tegema . jah . selge ,
kuulge , nüüd tänaseks ma lõpetaks , siis ma saadan selle faili muide koos nende ülesannete lahendustega teile meili peale . okei. ja te saate vaadata ja siis eks ma siis võtan teiega , teie emaga ühendust või ema võtab minuga ühendust , ükskõik kumba pidi . et siis me arutame edasi , et mis siis edasi saab , eks ole . Okei, teeme nii. aga olgu , ilusat päeva jätku teile ja Jah, teile ka. nägemist . Jah, nägemist.